dofhabu hodabo khagnang borok tongkhe Birmano klajak borokno chobanai tongkhe a dofhani a hodani borok tei tolao klaya Birmano klaya choba suni bagui buni yakongromna nangya abo haikino salbrum motai be baksa eba motai be horjak haikino salbrum satung wati masing saslang jora thugino dofhani bigra khangra jwngjalo klaijakrokno choba suri tongo Wakhinogor Bujungnogor Amsani Mayaganang MDC Runiel Deborma Shalburum do Kereng Amsayo Joto Bakhaktino Birmano Kwlaijakrokno Lokorogno Jobasuri Witongo Shamabuza Witongo Abo Hakino Tinitesha Haino Hai Lefunga Arde Block by Khobjak Sibai Para Kamiwo Bebar Manjak Shakhamiano Jobawika Shaljani Shalono Khungsanu Khongoya Khonginu Khongono Jobasuri Wika Asuk Simiya Buskani Shalo Edisi hapani bukhaktibo coba surinai kogri bukha. Tini o di porjarawo sini takuk samal sipai bisi khobjago oro bo kwbang salromui cancer manjangman ingke bini gnawo totrawo omo tabuk bo hospital admitted ingke bini operation ni bagi sing miliwi o lefunga block te bamutia block ngai tini bini family no bini bhigno kisimisa jesang sak sing bini family bini treatment ni bagi operation bagi faichuba bagi Ama sipai ADC village, sipai kami na ni Sanskrit college ka naam. Bas kang rogo te bo ni bas rogo ni nang kai help ko. Sengdo khai thanai ko tau ti ADC government hoite bo khai nei saga. Ama bun document rok mangkai jesang sak sengbo ADC hapang hoite help khai no. Mane tabu sok jarang kai go pas mas. Ko na ke ko aki bas rogo tabu doktor Kwlaijakrokno bas rogo Mane tabuk dokter jetala maka 3 mas soli tongta abuni age 2 mas age mane yang lashi nai tongta angka tabuk je bonoborti khane ge 2 mas soli tongta ani de salama sa buri masa ani sela khai go college go furia rata angka fur semester man tabu year siromo semester rikha kusukai ngotwalo tamro khai soli mane Mane angkai ba iko sungkai ba boba kisa tang ang ba kisa yo bati bogo haba tang apa hai ke choli tongta Samal Deborma Nomika Deborma Sibai Para boba herong matong tini aba hai ke peskango sekangai family sini MDC Mane angkai mane wansu ka ani busai hamnai hini ne mtike hai ma ba ne ani busai no hamrena ba ne hai ke ni wansu ta subarang kutak kita mun ka subana angba hamai marane ta ani busai ka hamai Andini logi sambula naba tamoro kumani potam tambe potam pada ini ama boklaijakrokno potam kang boklaijakrokno kyu jadi otak ti Kwlaijakrokno honi sara parta Kwlaijakrokno ang thojang no din logi kyu ko ang ge borok Kwlaijakrokno nama khido sai ni no bodo thikha kesin bo sangai thonga sidi tang ka sar parta palma ko Rai ko pastering siming mata pastor na ge doctor phono ka kono tau khali abok sada tongta doktor ko tarana wan ko ta doctor subana ja toni shali ya kai bima phai ka bini abona doctor payment doctor pastor tamai ko 2 din pore heti pheke ta shali ni mo ka ha ni mo ane bum ko bisrat de ni logi sami bini kai sita de puna ama para mo sibe ba Odi porjaro taisa ditio chubamu oro sipai kamiyo namo oro sini buhukje sita deborma kwbangma salrogui bini sori hamyangjak hospital admitting haijak tausuro hamyako kita kitsa treatment kaham doctor naijana bagi sing saktu faike tai kok bori klangke ADC hapang hoite jesang nai buskang sala singbono te bin family chubanai hini jekun problem Kamu
बेमार माने हिंसा सार बेमार तो कुनो रमैया बहकनि बेमार होनै सिम सेमका